Hitivekin caan ṭha, caan sunglawi duh um zet in pektu kan Pathian a hmin thianghlim thangṭhat um seh. Amen. Tuni ah Pathian ih zaangfah ṭhatnak ruangah hin thangṭha rak sim thei si ih lungawi zet. Cun, ṭuanvo neitu, thangṭha tleu ih ṭuanvo neitu pawl duhsaknak ruangah hin tuni caan khalah, thangṭha rak sim thei ka si. Lungawinak tampi ka nei ti, rak sim duh. Silen tuni ih Pathian thu ruatkhawm ding, thazaang lak tlang ding ka rak hrilmi kuat 1 Piter bung 1 cang 14 in cang 18 tiang si ding. Kuat 1 Piter bung 1 cang 14 in cang 18 sungta rak si ding. Ka rak siar ding. Thuawih faate nan si bangin nan theih lo lai ih nan hlanlai cak hiarnak pawl thawi mil aw in um hlah uh. A lo kotu cu a thianghlim bangin nan nuntudan hmuahhmuah ah thianghlim tein um sawn uh. Ziangahtile hitin ngan a si, "Thianghlim uh, ziangahtile kei ka thianghlim a si," tiin. Cun mi hmaisawng nei loin mikip an hnaṭuan vekin thu a ṭhentu pa cu nan ko a si ahcun mikhual nan si sung ṭihzah in um uh. Nan pupa pawl ih an lo roh tami umze nei lo, nan nundan ihsin a lo, nan nundan ihsin a siat theimi thil sui le ngun thawi tlenmi nan si lo. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan rak nei ta ding. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, na duhdawtnak le na zaangfahnak ih ruangah tuni tusun hitivekin caan ṭha caan sunglawi um zet in hmangter ih Bawipa na thangṭha sim thei dingin lam kaihruai ka lungawi. Tuni khalah Bawipa na fale pawl nitin ih kan ṭulmi na thangṭha a si. Thlarau lam ih kan ṭhalen theinak dingah, kan pitlin theinak dingah na ṭongkam kan sim dingmi, kan phuan dingmi nangin thlaw in suahsak hram aw. Cun Bawipa kan Pathian, nitin te kekar dan ding, nun thianghlim a duhtu ka Pa nangmah na si ruangah na fale pawl nitin te ih na duhdan vek ih nun theinak dingah nang in zirh le sal hram aw. Kan caan, kan nunnak na kut sung ka lo hlan, Rundamtu Fapa Jesuh Khrih hmingin thla ka cam, Pa Pathian nung. Amen. Tuni thutlangpi ih ka rak tar duhmi cu thianghlim nun. Tuni ka thutlangpi ding cu thianghlim nun ti a si. Mitu kan rak siar zo vekin nitin kan nunnak ah hin thianghlim te ih nun hi Pathian ih duhmi a si. Nang le kei in sersiamtu Pathian a thianghlim ih ruangah a sersiammi a fate pawl khal siseh, nang le kei khal siseh thianghlim te ih nun ding Pathian ih in rak duhmi a si. Pathian cu a thianghlim, a fate pawl khal thianghlim te ih an nun hi Pathian in a duh a si. Thianghlim timi cu famkim, fai, soisel ding um lo tinak a si. Khristian timi hi zaangfahnak ruangah sual sung ihsin rundam a cotu ti men a si lo. Baibal in Khristian a timi cu dungthluntu ti a si. Khrih ih dungthluntu tinak a si. Cumi ṭongfang cu dungthluntu a tumpi 11:26 sungah fiangten a lang. Jesuh ih dungthlun dingin thununmi a si tengteng ding. Bawipa Jesuh ih dungthluntu cun a thlunmi Jesuh Khrih a thianghlim vekin thianghlim ding kan si. Kan nun a thianghlim lo ahcun Pathian lungawiter theih lo. Kan nunnak hi thianghlim a ṭul. Ziangruangah in sersiamtu Pathian a thianghlim bangtukin kan nun hi thianghlim a ṭul a si. A hnuai lam ih Baibal cang pawl hi thianghlim nun hrang zirhtu ṭha zet an si. Ka rak siar ding. Kuat 2 Korin a tumpi 6, a fate 14nak. Zumlotu pawl thawn bang aw lo zetin hngawngkawl bat tlang hlah uh. Ziangahtile dinfelnak le dinfel lonak cu ziang pehzom awknak so an neih? Eng le thim in teh ziang pawlkom awknak so an neih? Hitawk sungih in rak sim duhmi zumtu le zumlotu cu hmunkhat te ih feh tlang, hngawngkawl bat tlang hi Pathian ih duhmi a si lo. Ziangruangah anmah ih nun vekin cawn pang ding, nun pang ding hi a duh lo ruangah a si. Zumtu nang le kei, Pathian ih sersiammi, Pathian ih fate kan si zo ahcun, zumlotu pawl thawn hmunkhat te ih um tlang le feh tlang, ṭuan tlang, ei tlang, it tlang hi Pathian in in rak siang lo. Ziang ruangah anmah ih nundan vekin, anmah ih tuahmi vekin tuah pang ding a rak duh lo ruangah a si. In rak simnak a rak si. Curuangah nang le kei hi zumlotu pawl thawn hmunkhat te ih kekar feh tlang ding hi Pathian ih a rem ih a rem lomi a si timi kha kan hmu thei. Tesalonika bung 5 cang 22 in 23 sung khalah thil ṭha lo ih a langmi hmuahhmuah cu hrial uh. Thil ṭha lo ih a langmi pawl hmuahhmuah cu hrial uh. Kan hrang ih ṭhatnak ding a si lo. Thlarau lam ih kan ṭhanlennak ding, kan pitlinnak ding a si lo pawl hmuahhmuah cu hrial hna kan thiam ṭul a si. Culo ih hmuhmi pohpoh, duhmi pohpoh kan tuah a si ahcun kan nun in bolhbahtertu, in siatsuahtu a rak cang thei ruangah hin Pathian in in rak dawnkhamnak a rak si. 23nak ah, Tesalonika bung 5 cang 23nak ah, cun daihnak Pathian amah rori in nan pum tein lo tithianghlim hram seh. Cun nan thlarau le nan thinlung le nan taksa cu a zatein kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tiang soisel ding um loin humhim in um hram seh. Pathian in kan pumsa hi amah ih sersiammi kan rak si ih ruangah thianghlim te ih nun ding hi a rak duhmi a si. Kan thlarau, kan thinlung, kan taksa thianghlim te ih nun hman hi Pathian ih a duhmi a si. Amah a thianghlim bangtukin nang le kei khal, a fate pawl khal siseh, thianghlim dingin in rak duh a si timi kan rak hmu thei. Curuangah Peter khal in siseh, hitawk hmunah in rak sawmnak kan rak hmu thei. Thuawih fate nan si bangtukin in rak ti. Thungai nun a neiter, thu a ngaitu pawl cu sual khur sung an um nawn lo. Khrih zumtu an si vekin nun thianhlimnak thawn nun ding a si. Lawki pawl ih nun vekin anmah ah a um nawn lo. Cuvek thianhlimnak thuneihnak dingin Thlarau Thianghlim in huham a rak pek. Nang le kei Pathian ih fa, Pathian ih sersiammi, a kutsuak rorimi kan si ih ruangah hin lawki pawl vek ih duhduh ih nun ding hi Pathian in rem a ti lo. In sersiamtu Pathian, kan biakmi Pathian a thianhlim vekin a fate pawl khal siseh, thianhlim ding hi a rak duh a si. Nang le kei, vei tampi caan ah hin kan tisa cak hiarnak, sual tuah duhnak, nomcennak pawl hmuahhmuah hi a cang len kan rak sup awk thei lo ih kan rak tuah pang ṭheu. Nitin tein kan nun thianhlim ding hi Pathian ih a duhmi a si. Cumi pawl hmuahhmuah hrial in sup awk nun khal hi kan nei ṭul a si. Pathian amah ih hrangah in rak sersiammi a fate kan si ih ruangah, amah sunlawinak ding hrang ih a sersiammi a fate pawl kan si ih ruangah hin kan nun hi thianhlim tein hmang uh si. Peter in a sawm in in rak sawm. Curuangah nang le kei khal hi hlanlai ih kan nun vekin tisa nomcennak, nu le pa sualnak, zu le sa nomcennak ih nun ding men kan rak si lo. Duhduh ih um men theih kan si lo. Kan biakmi Pathian a thianghlim ruangah kan nun hi thianghlim tein hmang uh si. Cang 15nak ah, a lo kotu cu a thianghlim bangin nan nuntudan hmuahhmuah ah thianghlim tein um sawn uh, ti. Lei sualnak ah nomcen ding hnakin Khrih ah thianghlim nun nei ding a ṭha sawn. Pathian duhsaknak cu a thianghlim a si. Nang le kei in kotu Pathian a thianghlim. Moses kotu Pathian a thianghlim. Tuni khalah nang le kei kan biakmi Pathian a thianghlim ih ruangah hin kan nun hi thianghlim a ṭul. Khuitawk kan thleng khalah siseh, kan umnak ih ciar ah hin thianghlim te ih nun ding hi Pathian ih in rak duhsak a si. Zohman in hmu lo pam, ka unau ka sungkhat, ka kawhhranpi pawl um lo pam ti duhduh ih daithlang tak ih nun ding hi Pathian ih a duh lo. Amah ṭihzahnak thaw in nun ih thianhlim te ih hman hi Pathian ih in duhmi a si. Amah a thianghlim bangin nitin kan nun hi thianghlim ding hi in duhsakmi a si. In kotu, a lo kotu theifiang taktak awla na nunnak hi thianghlim tein a rak hmang dingmi a si. Minung tampi cun, mi tampi cun no lai cak hiarnak hi kan sup awk thei lo ih kan tonmi, kan hmuhmi pohpoh kan tuah. Tu khalah siseh, zozo khal phone kan nei cio ih phone sung ihsin zoh mawi lo a phunphun zoh ding a rak um. Cumi na tikcu caan na hmanmi, na zohmi a thianghlim lo, a bolhhlawhmi a si ahcun na nun a lo siatsuah ding ih na thlarau lam ih ṭhanso ding zat khal ṭhangso thei loin ṭumsuknak lam, siatralnak lamah a lo hruai thleng pang ding. Curuangah na zohmi, na tuahmi pawl khal hi a thianghlim lo ahcun na nun a lo siatsuahtu, na lungawinak a lo tihlotertu, thlarau lam ih ṭhansonak ding ih a lo dawnkhamtu a rak si pang ding. Nitin na caan hman dan, khuihmun kan thlen khalah siseh, mahte lawng kan um caan khalah siseh, thianghlim te ih nun ding hi Pathian in a duhmi a si timi bung 15nak ah kan rak hmu thei. 16nak kan rak feh ding. Cang 16nak ah, ziangahtile hitiin ngan a si, thianghlim uh, ziangahtile kei ka thianghlim a si, tiin. Peter nih thukham hlun ih ta Pathian amah vek ih thianhlim ding a duh, tiah a ti. Puithiam Hnaṭuan a tumpi 11, Puithiam Hnaṭuan a tumpi 14 sungah kan rak hmu thei. Ka thianhlim bangin thianghlim ve uh, a ti. Ziangahtile hitin ngan a si, a ti. Fehcia hmaisa zumtu pawl cu thianghlim ngaingai an si. Pathian thu ruangah ziangkim ah an sup thei, an tuar thei, ralṭhatnak thawn an nung. Cuvek nun neitu si dingah nang le kei Pathian in in rak duhsak a si. Sup ṭenṭo a si. Leitlun ah sualnak tuah ding, nomcennak tuah ding tampi a um. Asinain sup awk nun hi kan nei a si ahcun, thianghlim tein kan nun kan hman a si ahcun Pathian a lungawi ding ih Pathian in kan nunnak hi in khaisang ding ih mi ṭihzah upat tlak kan rak si ding a si. Curuangah khuitawk kan thlen khalah siseh, kan umnak ih hmunte khalah siseh, thianghlim tein na nuncan hmang aw. Hlan feh zotu zumtu pawl cun sup awk nun an nei ih an nun thianghlim tein an hmang. Thih tiang rinum takin Pathian hrangah an nun an hlan a si. Thianhlim takin an rak nung bangtukin nang le kei khal siseh, Pathian hmaiah thianghlim takin kan nun hmang ding hi ka rak duhsakmi le ka rak sawm duhmi a si. Cang 17nak kan rak feh ding. Cun mi hmaisawng nei loin mikip an hnaṭuan vekin thu a ṭhentu pa cu nan ko a si ahcun mikhual nan si sung ṭihzah in um uh, a ti. Thianhlimnak lawng a si lo, pitlin thinlung nei ding khal a si. Cumi cu Pathian upat ṭihzahnak a rak si. Pathian milai pawl a duhnak vekin a nung le nung lo timi kha Pathian a cak ringring. Hi bungcang nih thianhlimnak thuṭhennak thu a sim. Cuih thuṭhennak cu Fapa ah pek in a um zo. Johan bung 5 cang 22 ah, ziangahtile Pa in zohman thu a ṭhen lo, asinain thuṭhennak hmuahhmuah cu Fapa hnenah a pek. Cuih thuṭhennak ihsin luat dingah Pathian duhnak tuah a ṭul a si. Cuih thuṭhennak ihsin kan luat theinak dingah hin Pathian ih duhnak tuah kan ṭul. Nitin kan nun hi thianghlim tein hman kan ṭul. Na tikcu caan hman dan a thianghlim maw? Pathian ih lungkimmi a si maw? Pathian ih duhzawng a si maw? Maw nangmah ih diriam zawng in han a nung, nangmah ih duhzawng in han a nung? Pathian cun a fale pawl thianghlim te ih nun ding a duh. Amah a thianghlim bangtukin a fale pawl khal siseh, thianghlim te ih nun ding a rak duh a si, in rak duhmi a si. Lincoln nih Khrih in ziangkim a hmu thluh ih an nuncan pawl kha a duhnak vekin a si maw ti kha a cek ringring a si, a ti. Curuangah amah ih Pathian ih duhdan vekin kan nung maw nung lo, Pathian in rak cek ringring a si, in rak thei ringring a si. Zohman in hmu lo pa, Zohman in thei lo pam ti ih sual tuah ding kan si lo. Pathian in hmu ringring. Pathian in a tuahmi vekin thu a lo ṭhen leh ding a si. Zohman in hmuh lonak hmunah na tuahmi pawl siseh, nangmahte lawng in na um lai caan khal ih sual nomcennak na tuahmi pawl siseh, Pathian in thu a lo ṭhen leh ding. Na tuahmi vek cekce in thuṭhennak na rak tong leh ding. Leitlun cu a langte ih umnak hmun a si. Kumkhua hmun hnget kan nei lo ih a langte ih khualtlawn menmi kan si. Kannih cu mikhual kan si vekin ṭihnak thawn kan khat. Hi leiram cu kumkhua a hmunmi a si lo. Asinain lawki pawl vekin nung ding a duh lo. Nun thianghlim tein nun in duh a si. Lawki pawl vekin, Pathian thei lo zumtu pawl vekin nuamcen tak ih duhduh ih nun ding hi Pathian in duh lo. A fa nang le kei, a kutsuak rorimi, a sersiammi a fa nang le kei hi amah a thianghlim bangtukin nitin thianghlim te ih nun ding hi Pathian in in duhmi a si. Cang 18nak kan rak feh ding. Nan pupa pawl in a lo rohtami umze nei lo, nan nundan ihsin a siat theimi thil sui le ngun thawn tlenmi nan si lo. Zumnak lo cun milai cu lawkimi hlir kan si. Asinain Khrih ah zumnak thawngin an nun a thlen tikah nuncan ṭongkam pawl kha a thleng awk thluh a si. Cui a sinak san cu man tampi pek ih leimi kan si theinak ruangah a si. Sal sung ihsin man pek ih leimi kan si. Jesuh Khrih thisen ih tlenmi leimi kan si zo ih ruangah duhduh in nung thei kan si lo. Suahlannak a tumpi 35nak ah nan nunnak man Bawipa ih hnenah nan pek tikah milian le mifarah thleidannak um loin bangran tein nan pek pei. Hlanah cun kan pupa pawl cun an nun man poisa pek a si ṭheu. Thukam thar san ah cun cutivek ih pek a ṭul nawn lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in nang le kei hrangah kumkhua daih in rak peksak zo. A thisen sunglawi nang le kei hrangah a rak thlet zo. Cumi neitu cotu kan si ih ruangah hin kan nunnak hi thianghlim tein amai hrangah hmang uhsi. A siat theimi sui le ngun ih tlenmi kan si lo. Jesuh Khrih thisen ih tlenmi kan si. Rom a tumpi 8 a fate 6 in 8 sungah kan rak zoh si len. Ziangahtilen tisa zetih thinlung nei cu thihnak a si. Asinain thlarau zetih thinlung nei cu nunnak le thlangamnak a si, a ti. Tisa zetih thinlung nei cu thihnak a si. Pathian ih duhmi khal a si lo. Tisa zetih nuntu cu thihnak a rak si. Hnangamnak khal a hlo thei. Kan thlarau lam ih ṭhanso ding zat khal a ṭhangso thei lo ih ṭumsuknak lam a rak si thei. Curuangah nitin kan nun hi thianghlim te ih nung ding Pathian ih duhmi a si. Rom a tumpi 8 a fate 7, ziangahtilen tisa thinlung cu Pathian thawn ral aw, Pathian daan ah a tulut aw lo ih tulut aw theih a si fawn lo. Tisa thinlung cu Pathian thawn ral awmi a si. Cuti a si ruangah tisa le thlarau nun hi hmunkhat te ih feh thei lo ih kan nun a thianghlim theinak dingah kan tisa cak hiarnak pawl hmuahhmuah tansan in nun thianghlim tein Pathian ih duhzawng ih nung ding kan si. Cun ah Rom a tumpi 8 a fate 8, cuti a si ruangah taksa ih a umtu pawl cu Pathian an ti lungawi thei lo. Tisa zetih nun cu thihnak a si ih, thlarau ih nun le Pathian duhzawng ih nun cu nunnak a si. Tisa thinlung neitu cu Pathian thawn a ral aw. Kan Pathian cu sual a hua, amah a thianghlim bangtukin kannih a fate pawl khal thianghlim tein nun a duh. Curuangah nitin kan nun hi Pathian ih duhdan vekin nung uhsi. Pathian lungawiter na duh a si ahcun thianghlim tein nun zuam aw. A lo kotu Pathian cu a thianghlim bangtukin nitin kan nun hi thianghlim te ih hman ding hi Pathian ih duhmi a rak si. Curuangah tuni a fale pawl, Pathian ih fale pawl, Pathian duhmi thianghlim nun a si bangtukin nitin kan nun hi thianghlim tein hmang zuam uhsi. Khuitawk kan feh khalah siseh, khuitawk kan thlen khalah siseh, thianghlim te ih hman ih Pathian ih duh zawng ih nun hi kan zuam cio kei uh timi tuzing caan ah thianghlim nun, Pathian in kan nitin nunnak ah hin thianghlim te ih nun hi in rak duh. Curuangah a fale pawl nitin te ih thianghlim te ih kan nun theinak dingah kan zate hnenah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.